Apia, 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 apia. Eins, zwei, drei, vier. Was zum? A Radler. Lieber wieder weiter Bier zeihn. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Ja, sag amal, Kruzifix. Ja, fix. Magst jetzt? Ey, Chef, was treibst denn du da? Ah, Gerd. Unser Borzen hat jetzt sein eigenes Glory Hole. Ich wollt das mit dem Gleitgel nur ein wenig gschmeidiger mache. Das werd doch sowieso nix. Ah ja, und warum bitte net? Weil mei Prügel da eh net durchpasst. Und, hast du schon ausprobiert? Momentan is noch jungfräulich, aber wennst magst, tob di ruhig aus. Ja, dann gib mal her die Tuben. Ja, wenn du unbedingt. Ey, schau hi, Chef, aus dem kleinen Glory Hole is a groß Glory Hole geworn. Ja, jetzt hat meiner auch genug Platz. Ha! Riechst du das net? Irgendwas stinkt da ganz gewaltig. Irgendwie nach Zwiebeln und Kas. Ich riech nix, Gerd. Vielleicht bildst der's da ja bloß ei. Ich bild mer nix ei. Ja, ich hab's. Dei Hosenstall is offert. Net schon wieder. Gute Nacht, Schoß. Gute Nacht, Gerd. Ja, freu ich mich morgen aufs Volksfest. Jawohl! Glei nei in die Krachlederne, da werden die Frauen Augen machen. Und dann gibt's erst mal drei Maß in d Lätsch un dann lauft's vielleicht sogar beim Anbandeln. Wo is mei Lederhosen? Ah! Die hat wer gestohlen! Ruft's Polizei! Ich kann ums Verrecken net eischlafen, zefix! Werd Zeit für mei Geheimwaffe. Ja, a 43er Milli. Wenn die net hilft, weiß ich auch nimmer. Es hilft einfach überhaupt net. Ja. Guten Tag, mein Herr, ich bin. Oh, ich weiß genau, wer du bist. Ah, so a gemütlicher Fernsehabend is doch was Schönes, oder was meinst du, Rudi? Bab! Um Gottes Willen, Zenzi, was is denn los? Ach, ich hab an schlimmer Albtraum gehabt. Ja, ja, na dann erzähl mal, ich hör ganz genau zu. Ich war bei uns im Keller und im hinterletzten Eck stand der Kasten naturtrübs Radler und plötzlich hat. Ah! A Radler! Nagel die Fenster zu, ich hol mei Flinten. Gerd, du musst mir helfen. Sie haben's rausgefunden. Keine Ahnung wie. Ich muss die Beweise vernichten. Was is denn los? Das sind meine Anleitungen. Wofür? Zum Schnapsbrenner. Da schau naus. Der Kasperl is vom Zollamt. Die haben rausgefunden, dass ich daheim schwarz brenn. Auweh. Du weißt, was das Ganze für mich heißen kann, oder? Nämlich a saftige Geldstrafe. Und du darfst keinen Schnaps mehr brennen. Noch viel schlimmer. Schoß, das lass ich net zu. Denn dei Willi is der Beste im ganzen Landkreis.